Nagu ütlevad lauluread, ei takista vallid, ei takista kraav. Et kiirelt üle jõe saada, rajasid pioneeripataljoni ajateenijad Tapa linna servas ajutise jooksusilla. Ja, rajasime siin rühmaga jooksusilla selleks, et saaks veetõkk ületada ja tegime seda esimest korda ja tuli hästi välja. Kuivõrd keeruline on valmis teha siis jooksusild? Ütleksin, et tegelikult ei ole väga keeruline. Vajab lihtsalt ettevalmistusi, et alguses tuleb need moodulid, et umbes 4-meetrised tükid valmistada, need kokku panna ja tross tõmmata, ühendada ja põhimõtteliselt nii lihtne ongi. Kui kiiresti sellise silla kokkupanek pioneerpataljonil aega võtab? Sõltub muidugi silla pikkusest, aga umbes sellise veeületuskoha puhul, näiteks 25 meetrit, ma tegelikult arvan, et poole tunniga saab kindlasti valmis. Telefonid, elektroonikud taskust välja ära. Poole tunni jagu tööd ja sild oligi valmis ning ennem kui ajateenijad said jõge ületada, tehti veel viimane instruktaaž. Kui te hakkate kukkuma, kui teil tasakaal kaob ära, siis pigem kukkuge paremale poole. Teil on siin päästemeeskond olemas, kes tõmbab teid paati vajadusel ja siis päästab teid ära. Järgmine. Järgmine. Väga suur kartus oli, vaadates ehitusmaterjali ja viisi, kuidas neid kokku löödi, siis oli tõesti väga suur kartus, et nüüd ma lõpetan siin järvepõhjas või kuskil mujal ujumas. Aga jah, suuresti oli väga üllatav, et see pidas vastu sild. Adrenaliin möllas absoluutselt, oli täiesti laes ja tagasi jooksmine oli täpselt sama lahe kui sinna jooksmine. Ma tean, et eelnevatel aastatel ei ole olnud niimoodi, et keegi sisse ei ole kukkunud. Selle aastal sai just liiga kvaliteetne sild äkki? No tundub vist nii, jah, et tegime natuke liiga hästi vist. Aga selles suhtes hea asi ka ju, et keegi sisse ei kukkunud. Jalad vähemalt märjad? Jaa, käisin kõndides üles, said ikka korralikult märjaks. Jooksusilla kokkupanemine ning seejärel ka ületamine on pioneeripataljoni iga kevadine ja üpriski pikk tava ning ajateenistuse üks osa. Jooksmine läks väga hästi, et mitte keegi sisse ei kukkunud, et sild oli kvaliteetne, sai isegi mitu korda edasi tagasi üle joosta.